Les températures ont commencé à baisser par ici, les gens sont malades et moi je n'aimerais pas me retrouver dans la même situation, raison pour laquelle j'ai commencé à booster mon système immunitaire et rien de mieux qu'une vieille recette faite maison. Il faut savoir qu'il est déconseillé de mettre du miel dans de l'eau qui chauffe à plus de 40 degrés parce que le miel va perdre certains de ses bienfaits. Ça, moi je ne savais pas avant. Voilà, c'est vrai qu'après votre été, il va se refroidir, mais vous pouvez toujours le réchauffer avant de le boire, mais il ne faudra pas qu'il soit trop chaud. Je sais que ça, c'est une recette connue de tous. Je voulais quand même la partager et me voilà, je suis prête pour affronter toute saison.